Abanyakenyoro bageterere ime y'eward ya Kembu ebunge ya Nyaribari Church ekaunti ya Kisii. Igo rituko ria rero besoki na kwemurunganeria ogosareka gwe chipara chimbe echio chire ebirengo bitari gwetika. Nigo boigo baenekire buna nigo babeire ase omosunte goetania omwaka oyomo. Nigo barure okoboria gochia ase abarai b'ensemo eye kobwaterana buna enchera eyemo y'ogoikerania amagenderero ase chinsemo echio. Abanto mbarabwo batabwati magoro bagosinywa gotara. Bono iga, etogochia kogenda twagwa, para ntobwati abaminto, inwe moroche mbuya? Enka yane ngeterera, ntobwate omochando bwa epaara gaki na esitima abaminto, gaki tokonye, nonye na abasubati bakoibora, Mbabwati ase bagoeterigwa bagende nyagitari. Igo tokobareka magega, tobareke omokungu magega mpaka kaike nyagitari gose oiborera nchera mogongo. Gaki tokonye. Inche iga iga ngeterere nonye ngotoka ase aya, laki lakini ase obweng'e twachandekire bobe epaara eye, ekenyoro eke twachandekire. Igo egotoka nonya na omonto ekero arwarire, yaani egotoka nonya ekero omonto arwarire, nchera teiyo mpaka omonto abekwe ireko kaamua goikera erami. Gaki abagambi bara mpaka chichae chikwamete, abagambi bare iga iga twaete obogambi, iga arorekanete rimo, akagenda pi. Seito noga iga, geterere roche, eshida tobwate neye epaara gaki, etinyire ntobwati moraai gaki, seito aa. Epaara ekarosigwa korwa moino aria egaikera nchera ekaera. Bono gocha iga iga twasimekire amatoke ekiagera nchera teiyo, ntobwati morayi, igo ntori goaka kura. Inee! Toresa kogenda mpaka moino iga aria, ntonyore ng'a epaara eyio nebekire nonya na omoromo? Moromo tokore nki egetoi toiyo. Riswali rinde nkoboria iga, abanto baminto buna buna mong'ana iga, oyo nabunegete igoro, Ndinete epigipigi iga nse abwo naende iga. Gokoirana gochia moino iga aria, paara teri goeteka. Epaara ekorwa maate na oria akorete korwa maate, akabeka omworomo agaika iga aria atakoreti. Ase ensemo y'esitima, omorai Chanda takoreti ki? Tabegeti esitima, agatong'aina ngotobekera are ebinto. Ekaika etransformer ekabekwa iga aria kwaisinta roche moino aria. Egacha egacherwa botuko na ebichana baka abanto bachete bakaira abanto ba Kenya Power ntibamanyeti. Bagatiga esitima eye kere on. Esitima eye yaigete ekagwa, egaita eng'ombe y'omong'ina ominto moka amachuma. Sabeti ominto. Bono inche egento kiandetire ekiya buna abanto baminto ba Kiambu Ward, nimbwate riyianda rinene ase abanto baminto, gekogera ntobwati borai. Intwe tori gokwana igoro bobe y'omogabana oito Simba Arati, Paulo Simba Arati, nomonto omuya are. Intwe tokomosaba because ntoroche omorai oito oyore Kiambu Ward, etogosaba, ntwaroche nikwaretete ebirokitaa. Sisi tunataka ukuje na hiyo ebirakita biao iga iga eground egere torore ebirakita ebio.